nasang lan lili'na rinding tau mende. Sia lako taruk bulawanna Tongkongan Laut. Lolo sumanikna Kalimbo Bulanan Kabarrean Allo. Palimbong lan te tananan pasa'. Tasik kumbone-bone lan te tamuan karambau ma'songgo bisara. Iatu napotada tatangku lo'no lembangan mena. Ta'morang la dikua kala duku utu umur. Wananna masidi' la kupotada lan tananan pasa'. Kumua iatu penanian, status tongkonan penanian lan lili'na rinding tau minduk. Kebetulan tidak diangkat dalam buku panduan almarhumah dan almarhum Sambe Mangurangku. Iatu sisumbung saruran, tumote buria kalamata do tongkonan penanian kami bati' sindo ndo ibuda. Anak Ne' Bombongan. Ta kira-kira mai ta' kupokadai paissan sola nasang. Iatu tongkonan penanian adalah tongkonan yang rendah hati. Rendah hati iatu si Nene' Pongso Rante alias si Nene' Noso Tobuta. Tae' ia narebut pe'batang buku leso dio mai sumu'na, tidak pernah itu. Padahal kalau si Nene' Noso Tobuta pada zamannya la umpake powerna, apapun napogau' bisa. Jadi, iatu kita kepenanian adalah titisan tongkonan yang rendah hati. Susi matu Nene' Sindo lan, Puang lan selama hidupnya ta' nabela pakundumbang tu kadanna. Kecuali lako kami ampona sia anakna. Tapi itu pun pa'pangada'. Jadi, amanna mato, yang berbicara lolokna sangka' lan Leatung tidak bisa lepas dari kepenanian. Saba' iate Leatung lima peradaban tu dipogau' lan Leatung. Peradaban pertama adalah peradaban Lanna. Bendan Nalang lima tang katokeran. Nalolokki si Nene' Ne' Lollo. Nalolokki si Nene' Arroan ba'tu To Karassik. Nasarongi to penanian. Iamoto tu harus dipertahankan tu kemurnian, sehingga kupokada lako pemendo'ku, ndo'ku sundi kalena te Ne' Sindo lan sola Sambe Mangurangku. Kukua, ia omi dilambi'na, ia omi. Denni mani tau nasak banda lendong, tangngasakanna. La'bi mellong ia tu ia omi dibela diangka', iamo dipogau', daripada nalaki palelean mata, narusak tu citrata sebagai kepenanian. Lalu, anak-anak, La kupokada lako totemo lan te karangan pasa', sa'de pertama lan te. Lan te karangan pasa'. Saba' iate penanian mangngapolo pasa'. Iamotu pasa' Petumbang. Pasa'na to penanian. Iamotu nabuka tembok lan Toraya tae' pasa'na. Supaya ditandai. Saba' iatu balengko tananan pasa' lan tondok, tae' namararan inna, tae' nakande sangsara rupa. Baru buka tembok, tae' pasa'na karena tae' namararan inna pasa'. Nakurang to. Sekitar 70, 80 lah. Kurang sere' tu le. La'bi ra la'bi daripada kurang setengah mati. La'bi ra la'bi. Lako batina Kabarian Allo te sementara madokko ma'kampunna sane ma'alang lierong. Mekatabe'kan lako olona to parengnge' sola sangayo kalamba'na. Mekatabe'kan lako to unnamboran tidak masak bicaranna Puang Manggaraganta, Pak Pendeta. To kita lempu sola nasang tu marassan tongko marinting lan te tandung sea-sea. Iate urutanna te tedong tu tedongna juluna te to mate. Iamotu keluarga Indo' Toding dio mai Tongko, keluarga Mama Anora dio mai Tomanete, keluarga Nenek Reang dio mai Sibunuan, keluarga Balawatu dio mai Tongko, keluarga Buang dio mai Palimbong, keluarga Nenek Sampiali Bebo, keluarga dio mai Penamuan Raru, keluarga Nenek Muding to Pasa', keluarga Nenek Batan. Namane la berurut dako' tedongna, sesuai dengan anakna te Puang to banua totemo. Iamotu Nenek Ani Padang Sappa. Yo. Aku tole, Pak. Nenek Ani dio mai Padang Sappa. Erni CS dio mai Makaparan. Yusni CS dio mai Makale. Demi CS Manado. Eni CS Makale, Yance CS Lampio, Edward CS Pomala, Sigit CS Luwu Banggai, Ronald Repsean Makassar, Mene CS Enrekang, Melani dio mai Papua, Ela CS Leatung, Yulga CS Rantepao. Namai la ia dolo dako' te bonga. Iamotu balo mangaranna penanian. Jadi urut mele tedong pempuda de talo diomo. Di mana lendu tadi ini dako' te lari dengku binde. Susi moto, batu kata lama malidu, tolong tando sakke baru dio mai Libai. Jadi, atau dia di pemala kayak mau apa dolo, ya? Mungkin dengan kecamatan dolo, ya, pemala apa dolo, pemala. Atau de datuan sampai mai Tumanete. Pentallune. Balo mangaran. Stop dulu, stop dulu, Deriska, Deriska. Apa tu? Belanna susimoto tu ada' berlaku. Jadi ada temo lari tai, to mawane to parengnge' dolo. Taperangi. Alai. Weh, to mawane to parengnge' ambang lassi. Alai. Garangngi to, ne to parengnge' do ambang lassi. Weh, to manglana to parengnge' parara. Arani lako. Weh, to manglana to parengnge' patandukan. Weh, to manglana to parengnge' to kaluku. Weh, to manglana to parengnge' mangkutu. Weh, to manglana to parengnge' gorang. Gorang. Weh, to manglana to parengnge' belani. To manglana. Weh, to manglana to parengnge' bone. Weh, to manglana to parengnge' mala. To parengnge' mala. Oke. Jadi tasule lako to manglana siuluna te nene' Puang do. To manglana, to barana, to manglana Indo' Tolong, Indo' Tolong Lome Tongko. Alai, alani dolo, alani dolo, di sana alai. To manglana Mama Nora to Manete. Reang Simunuan. Reang Simunuan, alai. To manglana keluarga Balabatu Tongko. Beda, beda. Ini satu dulu. Keluargana, to manglana keluarga Palimbong. Yo, Palimbong. Ya, mana yo? To manglana keluarga Nenek Sampe Ali, Bebo. To manglana keluarga Penamuan Baru. Berarti Penamuan, Penamuan Baru. Penamuan, Penamuan Baru. Terus dari rokok. Dari rokok. To manglana keluarga Nemuning to Pasa. To manglana keluarga Ambe Baru. Ambe Baru Penanian. Oh, iyo. Susimoto batu ya, batu na kamari tu tadi kita lemo tu to manglana to parengnge' Takinan Labo. Takinan Labo, iyo. Daerah ni kami kira lagi. Sama dia itu batu dah kata orang dari. keluarga rekke Tallu Landa Randan Batu.